GS Style. Nami ngifuna ukuphatha imali. Nami ngifuna ukuba yibhoza, ngiphathe imali. Mihla namalanga ngiphante. Nkosi, ngicela ungipha amali. Nami ngifuna ukuphanta, ngiphathe imali. Mihla namalanga nami ngiphanta. Nkosi, ngicela uvuke ekuseni ngisaphila, ngipha amali. Nami ngifuna ukuphanta njalo. Nkulunkulu. Mihla namalanga nami ngiphante. Nami ngifuna ukuphanta mihla namalanga, phathe imali. Nkulunkulu. Ngifuna ukuphanta, nami ngifuna ukuphanta njalo. Nkulunkulu. Mihla namalanga nami ngiphante. Nami ngifuna ukuphanta. Cela Baba kuwe kuwe, ngipha amandla, yeah. Nami ngifuna ukuphatha imali. Hambe yellow big, yeah, wallet yami igcwale imali. Hustler business ustayila lo, sekumele yaphatha ama-dollar sengase uthwele. Of course uthwele ngomqondo wakho, mayibabula empty phakethe kanti kwakhala nyonini. This God awusize, awuzingzing Nkulunkulu, ikhanda liyaduma, anginawo nozuba, tafula isinkwa lisazi. I'm out of my power, ngikwazi nokuxosha i-cat eziko. Hey, and God, now you can see I'm losing my ways, yeah. How now uyabona sengishade nendlala. Oh, yes God, I know ungiphila amehlo kubona the way to going. If you doing wrong, can see with no twice. Please God, noma ngabe indlela inameva, please guide me. Izitha zingimele, please protect me. If ngiyakhubeka, oh please save me. Unengathi impilo yami imile, no, ngehlisa umoya.